Party jindabad. Bharatiya Janata Party jindabad. Tini chini party o join rinai jotono lamsogo. Buini bodol yakai chini party o phainai no chwng jotono lamsogo. Nobagatoder swagatom. Nobagatoder swagatom. Bande Mataram. Bharatiya Janata Party jindabad. Bharatiya Janata Party jindabad. CPM Tipra Motha yakai BJP phainai no chwng jotono lamsogo. Bande Mataram. Modi ji jindabad. Chilo sabo tongba. Tiprasarokno tong le. ADC to wansa tongya. Agini je tongnairok ADC rang rohoya. Khali rang kwrwi, rang kwrwi, rang kwrwi mano. Ang sao phaidi, rang na phaidi, rang na phaidi, rang na phaidi. Phaidi, phaidi, phaidi no tino. Je no matlang thani. Unnoti khaidi. ADC unnoti mane Tiprasa unnoti. ADC unnoti mane Tripura unnoti. Ha? Jotono yak bai yak mili khalinai. Jara joto mothani takhuk rok nang sao. Bulai tolai kuno kwrwi. Party je jan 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 hamjakmani khaidi. Nini hamjakmani nwng khaidi. Ani hamjakmani ang khainai. Ang je hamjakmani party o ang thanai. Bulai tolai kwrwi. Hamjakmani lainai, hamjakma ma lainai, mwswk kok sawi nani kok guru guru mwthangkha, jotoni hambai, jotoni nok nukhungno Ishwar hamari rithung, jotoni nok nukhungno Baba Goria kaham khai tongthung, jotoni nok nukhungno haya chaya khai kwrwi khai tongthung hwnwi ang ani Baba Goria ni thani prarthana khaio, tei Santi Kali ni thani prarthana khaio, Ishwar ni thani prarthana khaiwi orono kok mwthangkha, jotono hambai, Bande Mataram, BJP jindabad, Modi ji jindabad, Tiprasa dopha ayuk lokthung. Hambai!